World Cancer Day i topik ki nou pou aborde ozordi bomaten dan nou seksyon lasante. Pour ed nou fer sa la bomaten, nou pou zwenn avek Program Manager Mental Health and Cancer kot Minister Lasante, sa se Madanm Gina Michel ki pou koz ek nou la bomaten. Bonzour Madanm Michel. Bonzour Carol. Konman sa va? Tre byen, mersi. Mwan osi mon tre, tre byen. Mon war ou dan ou lavender, byen zoli. Mwan osi mon met en pti pe mov mov. Yes, akoz lavender is the international symbol for all cancers. Alor, si ou napa en lenz lavender, ou kapab toultan met en pti riban lavender. Akoz ler ou met sa pti riban, i montre swa sa kouler lavender, i montre pour dir ki you are, ou konnen, you are aware of cancer e ou pe donn sipor tou sa bann ki pe soufer avek nenport ki kanser. Akoz ou konnen pour dir spesifik kanser, i annan specific colours, parey breast i pink, i annan riban blan pour serten kanser, i annan nwar, ver, tou sort kouler i annan. So, but lavender one is en senbol ki kanser menm. Kanser pour tou, i kouver tou kanser. Savedir i relye ek kanser, tou kanser. All cancers, yes. E nou pe koz lo World Cancer Day, e zisteman, tenm pour sa lannen se I am and I will. Annou koz en pe lo sa tenm, elabor en pti gin nou la. Bon, the Union for International Cancer Control, UICC, toulezan, zot ki'n konmans inisye sa World Cancer Day, zot organize, e normalman zot sorti avek en tenm toulezan. Me selman depi 2019, 2020, 2021, zot pe servi sa tenm I am and I will, or I can and we can, konmsi. Ki zot pe esey demann tou dimoun, se ki fer vin ansanm, rekonnet pour dir ki nou tou nou kapab fer en aksyon pour nou redwir sa lenpak kanser ki annan, pour nou redwir lakantite kanser. Par egzanp, nou kapab anmenn en sanzman. Si nou dekouver pour dir nou annan en risk factor, mete par egzanp nou pe konsonm unhealthy diets, en. So, mon rekonnet pour dir ki mon pe konsonm unhealthy diets, se deza i en risk factor, e mon kapab fer keksoz, mon pou fer keksoz pour mon sanz or redwir sa risk of sa risk factor, pour mon anmenn en sanzman. So, sa menm ki dir I am, I will. I am and I will. I am concerned and I will make a change. E sa, i pe ale pour 3 an, en? 3 an, lannen prosenn osi pour menm tenm. E ki lapros zot pe vin avek anba I am, I will? Bon, nou, nou pe koz lo la akoz nou pe ankouraz bann dimoun pour rekonnet bann fakter de risk ki zot annan, ki zot kapab anmenn en sanzman, adopte bann healthy lifestyle, fer legzersis. Premyerman ki nou bezwen fer, nou bezwen get bann main factors isi Sesel ki kapab, ki fer lensidans kanser ogmante, en, se bann dimoun ki servi bann prodwi taba, fimen, harmful use of alcohol, nou abiz lalkol, nou pe manz bann ladyet ki pa healthy. Zisteman, Madanm Michel, tan nou koz ladyet, sirtou bann pasyan kanser, zot pe konsonm en bon pe, mon kapab dir bann unhealthy diets, ladyet ki pa healthy. Zis pour de trwa legzanp, donn nou de trwa legzanp bann unhealthy diets ki nou pa devret pe manze. Par egzanp, i annan, annou pa zis get bann pasyan kanser, annou get tou dimoun an zeneral, en. Nou manz nou en bon pe bann manze ki fri, bann fast food, bann manze ki fri, processed meat, bann processed meats, e nou manz nou bann ladyet ki ranpli avek sugars, e bann disik, e nou pe bliye, swa nou pa pe enkli, parey en ladyet ki annan fri, legim, bann lantiy, bann pulses, filas, bann filas. E letan par egzanp ou dir, dimoun i dir ou fri ek legim i ser, i vre. Fri ek legim i en pe ser, me selman nou bezwen met fri, legim dan nou diet. Nou bezwen met filas dan nou diet. Konmela, bokou dimoun pa pe manz nou bann gro manze. Nou pe manz osi en pti pe koute konmela. Wi, li osi koute, i annan pri. Ou al bazar, ou war senk patat pour 50 roupi. De bannann Sen Zak, 50 roupi. De bannann Sen Zak, 50 roupi. Ou konnen, i vre, mon pa pou dir non, akoz, me selman, parfwa nou bezwen ferm lizye. Ferm lizye, me enkli sa keksoz dan nou diet. I enportan. E ki nou vwar, nou bann zenn konmela, nou bann zanfan, zot konn chicken and chips, sausage and chips, nuggets and chips. Tou sa ki annan pour fer carbohydrates. Carbohydrates, delwil, fri. Ou konpran? Se sa ki nou zanfan pe grandi avek. E par egzanp, parfwa, paran, zot travay, mon kapab konpran. Ler ou'n dan traffic jam, ou'n ariv lakaz en pe tar, nou pou al rod bann quick fix pour nou fer. I vre, e sirtou si bann zanfan ki dormi boner. Vwala, napa letan pour al kwi lanti, pour al fri, konmsi pour al fer manze pwason, en keksoz koumsa. Mon pa kapab tro blanm paran. Sa ki nou pe dir healthy diet. En healthy diet, it takes time to make. Me selman bann la, zot rod bann quick fix, akoz zot pa pe annan letan pour al fer preparasyon. Me i annan bann, nou kapab organiz nou lekor ki, par egzanp, si ou pou tir ou pwason, ou met li defrost bomaten dan ou fridge, ou tir li dan freezer, ou met anba. Ou tir li dan ou deep, ou met anba, wi. Be letan mon ariv lakaz, ka 5 er, 5 er edmi, i zis lo, kwa yo dir, zis lo mitan pour koupe, pour al organiz li. Par egzanp, ou kapab met ou lanti tranpe bomaten. Ou konpran? Diri nou met dan rice cooker. En pti kou i kwi. En pti kou i kwi. Ou konnen, nou kapab reorganiz nou letan. Enprovize. Wi, i kapab annan dimoun ki dir, be sa Madanm Michel ki pe koze, li pa konn mwan dan mon soulye. But it can be organized. Me selman si nou fer sa zefor ekstra, wi, i pou marse. Wi, wi. E apre osi pour sa. Physical inactivity, lot keksoz, lobesite. Nou, apre pa bliye annan sa fakter zenetik osi, predispozisyon. Sirtou dan bann dimoun ki annan fanmir ki ganny kanser tete avek kanser trip, sa i sa de kalite kanser ki annan sa fakter zenetik kot si i annan dan fanmir, la ou bezwen fer, la ou risk i pli o. So, tousala i bann lensidans, bann risk factors ki isi Sesel nou pe vwar i annan. Alor ki nou demann dimoun konmsi pour pran en pti pe konsyans zot, konmsi pran en pe, take action, pran responsabilite pour nou redwir en pe sa bann risk factors ki nou annan. E sirtou kot si nou en dimoun ki kontan lalkol, nou fer en pti moderasyon. Mon pa dir pa bwar, en. Moderasyon. Get me right, mon pa dir pa bwar. Me selman nou fer li moderasyon. Si nou pe bwar en crate dan en zour, redwir li. Wi. Me redwir li, pran ou trwa. Ou konnen pour dir en msye i kapab bwar de a trwa, en madanm enn a de par zour. So keep to your three. Pa bezwen ou servi the full crate. Si ou bwar 1 lit whisky, have a few drinks. Moderasyon ki demande. E zisteman, an se ki konsern World Cancer Day menm, nou konnen i en zour lasemenn e nou konnen la tou keksoz i preokipe par coronavirus ki pe deroule, parey mon dir, pe fer anmenn en pe lafreyer en pti pe partou atraver lemonn, me selman World Cancer Day li menm, ki aktivite, ki lo progranm? Bon, kote Minister Lasante, nou annan nou progranm parey nou pe fer la, nou Bonzour Sesel, kot nou pe edik dimoun. Apre, nou pe zwenn avek nou bann stakeholders, bann ners, bann dokter, bann NGOs ki travay avek nou. Kot Minister Lasante, nou'n draft en Seychelles National Comprehensive Cancer Control and Prevention Plan for the next 3 years. So, nou'n ariv a en staz la, kot nou pe al prezant sa plan avek tou ners, tou dokter, avek bann stakeholders, kot zot pou annan sa posibilite get sa dokiman, nou pou diskit sa dokiman, nou pou amend, zot pou fer zot input, bann komanter, pour nou kapab fer li en bon dokiman ki pou gid Minister Lasante lo plan kanser. Par egzanp, nou bann size ki nou pe kouver ladan, se tretman, diagnosis, prevansyon, palliative care, ki i pa byen organize isi Sesel. E la, bon, ti gin palliative care. Bon, palliative care i sa swen ki nou donn en pasyan kanser ler in ariv lo son dernyen staz kanser. Kot la, nou pe koz lo en landrwa kot nou pe demande ki i ava annan en specific palliative care setting, kot bann pasyan i ava kapab ale pour zot ganny sa dernyen swen ki ava kouver zot konfor, pain management, E pour zot fer sa dernyen staz zot lavi pli konfortab e pain free. E letan ou dir sa dernyen staz, parey kanser i annan diferan staz, e once ki ou'n ariv lo sa dernyen staz, napa much that you can do. Non. Non. Eksepte nou bezwen fer zot konfortab, redwir zot bann sentonm ki zot pe gannyen e fer zot pain free. Akoz avek kanser, dernyen keksoz ki bann pasyan i annan se sa douler. Ki nou bezwen konmsi donn zot tou bann tretman neseser ki tretman isi Sesel i annan, tou bann major analgesia i annan. So it's just a matter of making them comfortable. E apre osi, en palliative care setting la, i pou donn en pti led, soutyen bann fanmir, kan zot, zot pa kapab okip sa dimoun, ou konnen, they become overwhelmed, zot konnen zot pe pas atraver sa staz, i ava annan sa landrwa ki kapab ofer pour pran sa dimoun pour anmenn la. Me selman les mwan dir zot pour dir avek en pasyan kanser, the best place to be se ki dan lakour. Parmi son bann dimoun, vwala, dan lakour, kot i ava antoure ek son fanmir, si i anvi ekout son pti lanmizik, ekout, dimoun i kapab vin vizit li, i kapab war son bann pti zanfan, ou konnen, fer tou sa bann preparasyon, se dan lakour. Me selman, i annan letan ki sa dimoun i pa kapab, ou konnen, i bezwen sa tretman spesyalize, palliative care, then i pou bezwen. I pou bezwen al dan sa landrwa, konmsi. Nou ava sa. So this is keksoz ki dan sa plan ki'n ganny ekri. E nou plan in ganny revize par IAEA, IARC, avek Lorganizasyon Mondyal Lasante, last year, letan zot ti fer vizit. E zot in dir nou, it's a good plan, me selman ti fer demann nou pour fer bann amendments, e zot in demann nou pour koz avek stakeholders, gete ki stakeholders i annan pour dir, si i annan keksoz ki merit amelyore ankor lo la, avan nou fer li vin en plan final pour Minister Lasante. Ou krwar i pou ganny aprouve? Well, we hope so. Mon annan hope. Ki pou ganny aprouve. Kekfwa pa tou keksoz, me selman keksoz ki zot pep i bezwen, i a ganny aprouve. Yes, yes. Non, I'm hopeful. Reste lo aktivite osi, i pou annan en lamars ki zot pe fer ozordi apremidi? Bon, Cancer Concern Association, parey ou konnen, toulezan zot fer en lamars ki konmans kot Minister Lasante e ki al ziska anvil. E sa lannen mon konpran ki lamars pou fini kot Katedral Immaculée Conception avek en healing service. E la mon a fer lapel avek bann dimoun pour vin sa lamars, e mon priye ki lapli pa tonbe, parey i fer toulezour. Zis 4 er i tonbe. Wi, zis 4 er. Lamars ki ler i ap? 4 er en kar. 4 er en kar. So mon priye lapli pa tonbe 4 er, ki tou dimoun i kapab marse depi Minister Lasante kot Red Roof ziska Katedral. E sa lamars i pour tou dimoun, an zeneral? Nenport ki kapab vini. Yes. Apartir 4 er en kar. Apartir 4 er en kar. Met zot lenz lavender. Well, yes. Met zot lenz lavender, swa si zot napa en pti riban. Mon mazinen Cancer Concern pe fer provizyon pour donn sa bann dimoun ki pe vin partisipe zot whatever. Swa Cancer Concern i annan bann T-shirt osi ki zot vann. Yeah. E touzour an se ki konsern aktivite pour World Cancer Day, i pa tro bokou, me selman touzour annan keksoz ki pour edik dimoun, wi, nou pe fer ledikasyon, e menm si nou pa pe fer la, i annan serten landrwa travay ki'n demande ki nou vin fer bann kozri, konmsi i pa ariv ozordi, me selman throughout the month of Fevriye, Mars, i annan bann landrwa travay ki'n demann bann sesyon ledikasyon lo kanser e bann screening. So, aktivite i kontinyen li throughout. But today is the day. Today is the day. Yeah. E baze lo ki mannyer kanser li menm i progrese, nou tou nou konnen bann staz, ki sanse viv en pasyan kanser? Bon, Carol, si ou kanser in ganny detekte boner, ou fer ou loperasyon, ou fer ou kemo, ou fer ou radyo, ou sans, ou survival rate i very high. Be mon a dir zot, isi Sesel depi 2019 ziska 2018, nou'n anrezistre 2004 ka kanser, en? 2004 cases. Ladan, nou annan 989 survivors. 989. 89 survivors, ki fer li a en to 49.3% survivors. So, nou annan survivors isi Sesel. Zot pe viv tre byen, mersi. E petet mon merit pas en pe lo bann ka kanser ki'n ganny detekte. Zisteman, statistik. 2019, 248 nouvo ka kanser ti... Zis lannen 2019, sa? Wi, zis lannen 2019. E ladan ti annan 128 madanm, 118 zonm. Dan bann zonm, kanser prostat, trip, zot brons, zot poumon, avek zot trakea, ti trwazyenm kanser pli komen dan zonm. Kanta bann madanm, top ti tete avek 40 ka, trip avek kol matris. So, sa i pour 2019. I annan en pti logmantasyon akoz an 2015, 2018, nou ti annan nou 215 nouvo ka. So nou pou vwar i annan en pti logmantasyon dan bann ka, nouvo ka kanser ki'n ganny diagnoz an 2019. Yeah. E problenm mazer isi Sesel, byensir, kanser la nou pe gete, nou kapab dir, be ki sitiasyon aktyel la isi Sesel? Bon, bann maladi kardyovaskiler i sa maladi nimero 1 dan Sesel, en. Kanser i sa maladi nimero 2, en, dan Sesel, en. I en maladi ki, parey ou vwar, pa zis isi Sesel, me globalman, i touy en kantite dimoun. E ki zot pou dir, se, mon pou dir ou, wi, kanser i annan Sesel. Wi, i sa nimero 2 ki touy nou, it's the number two killer disease in Seychelles. E se sa rezon ki Minister Lasante i fer tou pour ankouraz dimoun, pour edik dimoun, pour fer zot bann tes, rekonnet zot bann fakter de risk, pour zot pa pran bann informed decision, pour nou kapab revers sa trend. Wi. Me selman, Carol, parfwa, i vre kekfwa dimoun a dir nou koz lo la en kantite, nou koz lo la en kantite akoz nou anvi dimoun i konpran. I konpran, i fer zot tes. Tou, parey bann madanm, fer zot pap smear. Bann msye osi, zot kapab al fer zot tes prostat. Fer zot screening. Fer zot screening. Par egzanp, si ou konnen pour dir dan fanmir i annan kanser, konmsi parey sirtou kanser trip avek kanser tete. Alor, ou bezwen, ou konnen pour dir i annan, you have to fer bann desizyon byen enformen. Mon bezwen fer mon tes, mon bezwen redwir mon risk. Par egzanp, si mon annan en pe lapeze tro bokou, mon bezwen fer desann. Fer desann. Mon bezwen konsonm en diet ki en pti pe pli healthy. Mon bezwen redwir mon lalkol. Konnen, fer en pti pe aktivite fizik. Nou bezwen rod en bon pe gete bann prevansyon. Wi. Prevansyon kanser. Me selman parey dimoun i dir ou koumsa, ou koze, ou koze, eski ou krwar dimoun i tande? Mon krwar zot tande mwan. Zot tande, me selman zot pa i port latansyon, non? Vwala. Petet. I tonm dan zot zorey selman. Wi. Akoz i annan dimoun i pou call ou, i pou dir ou, mon ti vey sa progranm, mon vwar, mon ti a kontan pran par dan zot bann aktivite. I arive sa. E zisteman, nou pe koz ledikasyon, nou pe koze toulezour, pe koze, nou le dimoun i konpran. E zisteman, nou pe koz lo sa ledikasyon, i annan bann dimoun osi ki pa neseserman zot ganny kanser, bann dimoun ki vwar toulezour, eski zot, si zot anvi plis lenformasyon, kote zot pou ale? Pour byennet zot prop lekor, byennet zot lifestyle, zot fanmir, kote zot pou ale pour ganny plis lenformasyon? Bon, the best place pour mwan dir zot ale, se dan zot klinik, dan distrik. Akoz zot annan sa nurse laba ki annan son knowledge, ki kapab ed zot, i annan dokter ki kapab vwar zot, e zot kapab diskit avek sa nurse si zot annan serten konsern. Apre osi, si zot santi pour dir mon annan en problenm, mon al en fwa, mon pa'n ganny mon solisyon, mon pou dir ou, mon pou dir ek sa dimoun, i ou drwa pour ou al rod en second opinion. be it avek en lot dokter, dan en lot setting, swa kot en dokter prive. Ki mon kontan, se letan sa de dokter i vini ki kot Euromedical, ki vin fer sa cancer screening gratwit. I annan pa mal dimoun ki sezi sa loportinite ki al fer zot bann tes. E mon krwar sa i bann keksoz ki bon, ki ganny fer, e ki dimoun i pe apresye, e ki zot pe ale pour fer zot bann tes. Mwan ler dimoun i call mwan, ler i annan, mon dir zot, be i annan laba. Si zot dir zot pa kapab esper Minister Lasante, waiting time i long, whatever, mon ankouraz zot pour zot al dan bann fasilite prive ki kapab ofer sa bann tes. En pti teks ki tonbe, Madanm Michel, nou'n koz lo manze, nou pe koz legim, ser, wi, ser. E la sa enn i dir bonzour, bonzour osi dan lakour ki pe regard nou. Eski sa delo desalinasyon ek sa bann kemikal ek disel ki zot plant avek pa kontribye pour ogmant kanser? Mon pa pou kapab reponn sa kestyon akoz ki mon pa en dimoun ki well versed dan bann zafer desalinasyon, disel and what not. Me petet en lot dimoun ki pli well versed dan sa size i kapab reponn sa kestyon akoz bokou dimoun pe koz lo la, bokou dimoun. E zot pe dir, zot annan zot pwen konsern. Vre letan bokou dimoun i dir ou aste en legim ozordi ki'n plant avek disel, ou met dan fridge, the next day i fini vin delo, ou bezwen zete. Mon mazinen en zour nou ava ganny bann expert. Fodre ou rod en expert, Carol, kapab vin koz lo desalinasyon, disel, dan bann kemikal ki pe ganny azoute avek pour legim pour fer pous vitman. E apre, i annan en pti kou lo tretman, nou'n koz sak staz, lo tretman, i annan bann dimoun ki letan zot fini fer zot tretman, zot eksperyans nausea, vomisman, e mon kapab dir to the extreme, konmsi zot ganny en pe move kondisyon sa. Kwa ki fer sa? Dan kote Minister Lasante, kwa ki zot fer pour ed li? Chemotherapy, i annan side effects, en. I en latizann ki ganny donnen pour detri bann selil kanser dan lekor en imen. Me selman i annan side effects tel ki vomisman, ladyare, noze, tour seve i grennen, lafatig, ou ganny, e i en tretman osi ki not only i touy bann cancer cells, me selman i kapab afekte ou bann bon lezot, bann globil blan, wi. Par egzanp, ou white cells or whatever, ki fer ki si en dimoun i pe pran kemo, i pas obor en dimoun ki annan lerim la tou, i fasil pour li ganny infection. E i donn boubou dan labous, lo lalang. So, i annan son good side, i annan son bann side effects. Ler dimoun i lo kemo la, avan i ganny met lo kemo, i ganny li en counselling session avek bann ners ek dokter ki travay kot oncology. E ladan i eksplik zot tou sa bann ki pou arive avek zot pandan, avan, pandan e apre. Pour sa pasyan kapab byen prepare. Wi. Akoz i bezwen en bon preparasyon avan ou fer kemo. So, bann ners ek dokter i toultan la pour eksplik zot e ners ek dokter i toultan pe dir zot ki ou kapab manze, ki ou pa pou kapab manze pandan letan ou pou fer kemo. E bann pasyan i annan sa kontak avek zot ners ek dokter a sak fwa ki zot pe vin kot oncology. Akoz avek kemo, avan ou pran kemo, mete ou'n konmans ou sesyon, ou pou refer ou sesyon dan 4 semenn. Trwazyenm semenn, swa avan, ou bezwen vini pour vin tir ou disan, pour get ou HB, pour get ou white cells and everything. So, letan ou, si i bon, ou pou ganny ou kemo. Si i pa bon, zot pou donn ou latizann ki pou koriz ou bann to disan avan ou kapab pran ou prosen sesyon. So, e throughout, zot ganny zot bann pti liv, zot kapab diskite, ladan i dir zot kwa ki bon, kwa ki pou fer, kwa ki pa pou fer. Me i annan bokou dimoun i dir ou koumsa pour dir ki vre, i annan sa lafatig, pa demann ou fer nanryen, i demann ou dormi, e letan ou pe vomi, ou pa pou kapab manz nanryen. So, dimoun i ankouraze pour pran plenty of rest. Bwar bonpe delo. Wi, e apre nou ankouraze ki fanmir konmsi i be there for, pour sa pasyan. Akoz i pa pou kapab al dan lakwizin, i pa pou kapab santi loder lay, zenzanm, zonnyon, letan manze pe rousi. So, en lot dimoun ki pou bezwen prepar son repa. E i annan en pti liv ki dir ou ki kalite manze ou kapab kwi pour donn li, ki very nutritious pour mentenir li. E parey ou'n dir, Carol, nou ankouraz zot pour bwar bokou delo, bokou liquid, ki kapab retenir. Apre, de lot kote, Madanm Michel, i annan sa bout, kanmenm, mon'n fer mon mye pour mon donn ou sa healthy diets ki i ganny rekomande akoz ou pe ganny sa. I pa oule. Wi. I annan zour pe dir i pa oule sa. Wi. I annan pa mal dimoun letan zot avek kanser, se sa le moman ki zot anvi manz bann Sa ki pa bon. Manze. Non, non. Pa tro pa bon, me bann keksoz en pe rar, ou konnen. Mon dir ou, mon'n deza zwenn en msye, mon ti al fer en vizit, i ti'n fini fer kemo, me selman i ti'n ariv dan son preske dan son dernyen staz, me selman i ti la, i pa ti sa. I ti anvi manz en kari kabri. Prezan, Eski konseyab? Non, son ser i dir mwan, miss, i dir, be, i anvi manz en kari kabri. Prezan mon pe dir li, mon dir, be, fer sa kari kabri, pa fer avek masala, fer avek en pti grin safran, sey donn li konmsi gete. Apre en zour i zwenn mwan, i dir mwan, miss, konnen mon'n fer. I dir, i ti zis met sa lavyann dan son labous, i ti sise, apre i pa ti manze as such. Ou konnen, parfwa ou pou bezwen fer Bann lanvi sa ki vini. Wi, bann keksoz ki zot anvi. Sirtou letan zot dan sa bann dernyen staz, ou konnen ki mon anvi en pe delo kokotann, mon anvi en lantiy, mon anvi en whatever. Zisteman, parey madanm ki pa ganny baba. Wi, ou konnen zot annan bann food, bann wishes, ou konnen, ou bezwen tant to accommodate them. Yeah. Nou'n koz en pti pe lo healthy diets, bann ki unhealthy, bann ki nou devret pe manze. Kote konsern legzersis? Bon, i rekomande ki en dimoun, en imen, i fer 30 minit aktivite fizik every day. E aktivite fizik i enkli marse, pa strolling, me brisk walking, taye. E, par egzanp, ou kapab osi pran par dan bann Zumba classes, ou kapab al dan bann sesyon danse, konmela i annan sa bann Latin dances, that's very energetic, ou konnen. Ou konnen, so, toulezour bezwen annan 30 minit legzersis. Toulezour. Par egzanp, ou Carol, olye esper bis o bor semen, mars ziska isi ler ou pe vin travay. Going that hill is exercise. Going up the hill, exercise. Yes. Me pour en pasyan kanser ki kekfwa in sot son dezyenm staz, Non, legzersis ki rekomandab pour li? Gentle exercise, pa bann gran, gran legzersis al dan gym, al isi, al laba. Unless ki li anvi, par egzanp, al pran par dan bann sesyon danse or whatever pour tou sa. Si i kapab. Nou bezwen met sa bout, si i kapab. I pa bezwen, i pa pou forse la. Si i kapab. Non, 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 non. Selman si in dan remisyon, in fini son tretman, she's good, that person is good, I don't see why i pa al for a long walk or al naze, al lo lans, ou konnen? I annan en pti teks ki mon krwar dimoun i pa'n fini son teks, me selman, an menm tan mon pou lir, me selman en pti bout ki fer riye osi. I dir, bonzour, i dir, miss, i dir, vin boner kot klinik, me selman, letan ou ariv kot ou, ou ganny en douler, e letan ou fini arive, direk lakaz mor. An menm tan, selman mon krwar i pa'n fini termin son teks. Eski ou, ki ou panse lo la? Sa zafer direk lakaz mor la? I arive, mon pou dir ou, i annan serten maladi ki ou al kot klinik, petet dokter pa, I don't know, si zot vwar, me selman swa i pa ganny detekte, par egzanp, latak leker. Ou kapab al kot dokter, ou'n ganny ou latizann or whatever. Akoz I'm talking from experience, en. Mon manman, nou ti al kot dokter bomaten, dokter ti donn li latizann, pa ti fer son ECG, pa ti remark gran keksoz mal, Be ler i dir ou 8 er diswar, mon manman ti'n mor. So, vre i ti al direk lakaz mor, i ti'n al kot dokter bomaten. But it happened so fast ki i ti al direk lakaz mor, so. Savedir ou pe dir mwan, i annan defwa ki bann masin, ler ou fer screening, whatever, ki Non, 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 non. Petet ou kondisyon menm, i pa pe montre pour dir ki i pe al ganny en latak la, la, la. Ou ganny mwan? Kekfwa i ava annan enn de pti sanzman, but not significant pour fer sa dokter vwar pour dir be la, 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 sa dimoun pou al ganny en latak la. Ou vwar? So. Ki rekomandasyon ou konman program manager kot mental health avek kanser, ou'n eksperyanse, ou'n vwar, ou annan bann pasyan osi ki sa, ki ou petet rekomandasyon, wi, konmsi kot kanser i konsernen, ki ti a kapab petet amelyore pour redwir nou sitiasyon kanser isi Sesel? OK, premyerman, mon pou dir ou, mon rekomande ki tou dimoun i pran, take stock of zot lavi, gete zot bann risk factors ki zot annan, travay lo zot bann risk factors, e amelyor zot lasante, konmsi, pran act, mon pou dir, it's time to act. E par egzanp, parey mon dir, ou pe manz unhealthy diet, ou pa pe fer legzersis, ou pe konsonm lalkol, drog an ekse, mon pou dir zot, gete ki nou annan dan sa bann risk factors, fer keksoz pour sanze. E fer nou bann test. Fer nou bann test. Byen boner. Byen boner. E si ou annan okenn dout, mon krwar nou sipoze apros sa klinik. Si ou remarke pour dir ki en test i abnormal, me si dir ou vin fer ou pap smear once every year, ale al fer ou pap smear. Ou konnen, par egzanp, ou war pour dir ki i annan dan lakour, i annan sa dimoun, i annan mon bann granpye ki'n mor avek kanser trip, kanser tete. Ler ou al kot sa dokter dan klinik, ou bring it to the attention of the doctor, ou dir li, dokter, be tyonbo en kou, lakour i annan, e mon ti a kontan ki ou egzamin mwan, ou fer mon bann test, akoz pour kanser trip, nou kapab fer the fecal occult stool test. E la i pou detekte si i annan disan dan lasel. Akoz sa i one of the cardinal signs of kanser trip, se disan dan lasel, en. E zisteman, i annan dimoun ki'n call regarding sa, i pe eksperyans en pe disan dan sa lasel. Savedir sa i en risk factor? I en risk factor, fodre ou al kot en dokter pour li regarde, i a mas ou lasel, i a fer teste, e menm i ava regarde si ou napa zemorid, akoz zemorid osi i kapab fer ou annan disan dan ou lasel, akoz si ou konstipe, a sak fwa ki i pou pas lo sa zemorid, i pou kros li, pou fer li senyen, ki kapab osi anmenn ou pou ganny lanemi, akoz si ou pe ganny disan dan lasel, ou pe bleed, ou pou war ou disan i desann, ou pou annan lezot siny ek sentonm. So, mon pou ankouraz en dimoun ale. Si dir dokter, be tyonbo en kou, mon pe ganny disan mon lasel, dokter a egzamin li, i ava anmas son lasel, i ava anvoy laboratwar pour fer bann test. So, nou bezwen konsyan, nou bezwen konn nou lekor. Well educate. Wi, sirtou konn nou lekor antye. Notice anything ki abnormal avek nou lekor. E ler nou vwar, bokou dimoun, osi ler nou vwar. Wi, parey bokou dimoun i dir ou koumsa, i pa pou al kot klinik akoz in dir waiting time i long, sa zot dir. Mon pou ankouraz dimoun osi tou, kekfwa ou al kot klinik, ou pa'n gannyen, ou al ankor, koz ek sa nurse. Kekfwa sa dokter pa pe konpran ou, me koz ek sa nurse. Si prezan ou still pa satisfe, ou kapab al kot en dokter prive. En dokter prive ki, ki kot dokter prive, i mwens letan espere. Mwens letan espere. E kot tou sa bann dokter zot annan bann lekipman, ultrasound, whatever, whatever. Byen ekipe, nou kapab dir. Byen ekipe. So go there. I vre i pou kout nou en pti gin. Me at the end of the day, plito ou annan lasante ki ou annan larzan. Ou a konnen pour dir ou'n ganny sa peace of mind. Zis pour lespri, kalme, mon kapab dir. Vwala, wi, wi, wi. Pour nou terminen, Madanm Michel, kanser parey nou dir, i mazer isi Sesel, e dan Minister Lasante, li kanser tousel, i pran en gro kopo dan bidze Minister Lasante. Alor, pour bann dimoun ki pe regard nou la bomaten, an zeneral, piblik an zeneral, bann pasyan kanser osi, ki konsey ouswa ki take home message ki ou pou dir zot pour nou kapab ede redwir? OK, tenm i I am and I will. Ki mon le dir ek dimoun, fodre nou tou, konman endividi, konman kominote, konman gouvernman, nou bezwen be committed pour nou fer keksoz, act, pour nou anmenn en sanzman dan nou lavi e dan nou pei, konmsi pour refer en reverse lo sa cancer trend. We all have to act together. Individually, endividyelman nou merit fer keksoz ki konsern nou. Nou merit fer keksoz osi dan kominote konmsi. E nou a ganny sipor nou gouvernman pour nou fer en fwa. So let's come together, let's unify pour nou fer en cancer trend reverse. Sirtou, konmans avek sa lamars tanto ki pou fer 4h15. 4h15, konmans kot Minister Lasante, Red Roof, pour al kot Katedral. Vwala, Madanm Michel, okenn lezot pti keksoz regarding World Cancer Day li menm, avan nou vreman terminen? Pa egzakteman, me selman zis ki mon le dir pour dir en fwa nou plan i fini, i ganny aksepte, nou prezante, nou pou disseminate avek piblik pour fer zot konnen ki annan ladan. Mwan, mon pe swete ki i aprouve. Hope and pray, Carol. Nou bezwen priye pour li aprouve. Yeah. E osi pour ede redwir lakantite kanser. Apre, akoz i pou vin en guiding document pour nou minister. Madanm Gina Michel, mersi bokou pour fer letan la bomaten pour vin koz en pti pe lo World Cancer Day. Nou'n abord en pti pe osi lo kanser e son tretman. Mersi la bomaten e mon swet ou bonn sans. Mersi. Travay kontinyen, travay la, parey nou dir. Mersi, travay la. Mersi bokou e bonn zournen ozordi. Mersi. Vwala, nou ti pe koz avek Madanm Gina Michel, Program Manager Mental Health and Cancer kot Minister Lasante pour lazournen World Cancer Day. World Cancer Day i topik ki nou pou aborde ozordi bomaten dan nou seksyon lasante.